alba baite rinne chuig is Allendum. Tá mar chuig blina go is agus tá mar chuine Catalúnia. Is féitanlam I bheith crachioch ar go leor bála. Is meilm I bheith na dachaní difriúla. Is meilm ó dachaní chéine. Má bhascin túd arach agus godam le héile duine siad cocoa. Má bhascin tú godam agus bui le héile duine siad glas. An dá is fála maríomh sa síl san bui. Is meilm I bheith na feictúr gódí le tá tímó. Tá má smuoin ó I ruadacint le tosam agus le feice man áiticí nos bláchaní, nos scríomh, nos elefad, nos cláutí, nos an Spéin ó Hungria, nó cotíní. Bhín me dhéanana yoga agus is meilm. Din ma yoga sa mala la mawama. Agus almanti din ma yoga tiva mo. Is madam yoga ma abin manan skier yekent. Yekent ahu me va sir agus krachioch. In ma das kion chok. Is madam yoga ma albin glúiseach an wesin. Is Mr. Alva agus Crohim.